Bonjour à tous, aujourd'hui nous allons faire un unboxing du Donjons et Dragons de Magic Gathering, donc ouvrons ça de suite. En avant-première, je vais essayer de faire une vidéo pas trop longue, pas trop longuée. Les cartes sont superbes. Hop, je vais essayer de faire ça en moins de 15 minutes chrono. Allons-y, on commence. Je vais juste faire un petit mélange. Hop. Alors cette édition est superbe, hein. Franchement, j'ai hésité à l'acheter. J'avais déjà fait une vidéo, bon la vidéo est un peu longue, sur les autres articles de Magic Gathering, Donjons et Dragons. Voilà. Arrêtons de palabrer et commençons à ouvrir du bel article. On commence directement avec une token qui est très belle, hein. Donc en ouvrant, on tombe directement sur une token et un wolf superbe. Allons-y. Les standards, je les mets sur les côtés, je vous laisse les observer, les voir. Hop. Très belle, hein. Je m'arrêterai sur certaines que je trouve assez sympas. Alors au bout de la quatrième, nous tombons sur une rare, une non commune. Une deuxième, alors très jolie aussi. On tombe ensuite sur une plaine en foil toujours. Oh là là, je me spoil. Un white, superbe, en rare. Et là, nous avons un Berserk Frenzy. Trop génial, trop beau. Donc ici, on va mettre, comme j'ai dit, parce qu'il y a plein d'éditions, enfin plein de cartes différentes. Alors, nous avons celle-là. Oh, un dragon rouge, j'adore. On va la mettre ici. Ici. Kalen Réclusive Panther. Et un adulte dragon. Waouh! Eh bien, ce booster fut, ma foi, fort joli. Mais ce n'est pas fini. Faut que j'accélère un petit peu la cadence parce que sinon ma vidéo va durer un peu plus que 15 minutes. J'essaye de me recadrer un peu. Voilà, la première ouverture est un peu longuée. La seconde sera un peu plus rapide. Écoutez, c'est un dragon, je vais le mettre ici. Voilà, on va le faire en 6. Go! Hop, je vais essayer de mettre un peu plus rapide. Angel, superbe. Token. Deville, Angel et Deville. Ok, magnifique. Standard. Hop. 4. Pas commune. Blue Dragon, pas commune. Un Foil Land. Sorcerer Class en rare. Un Vengeful Ancestor en Commander. Un Wizard Spellbook en Extendard. Nous avons ici. Oh, wow. Celle-là, je l'ai déjà. Extendard. Ok. Et Extendard Foil. Superbe. Bah, écoutez, ma foi, ce sont de très beaux boosters. Je vais vous en ouvrir comme ça. Voilà, je vais en ouvrir quelques. Et après, je vais faire un test entre ces ouvertures et les ouvertures du set de booster où il y a une feuille garantie. Alors, bien sûr, on cherche tous le dragon. Très joli. En mythique. Nous avons une mythique. Je vais la mettre ici. Nous avons une légendaire créature, pardon.
toujours ici Werewolf, très joli. En Next Standard. Ouh, de Rise d'Ovrune, je voulais celle-là. Magnifique. Et celle-là, elle est en foil. Et celle-là en Extend Art foil, très jolie. J'adore. Ok, vous voyez, franchement, dans ce booster, il n'est pas bien cher. Enfin, il coûte quand même moins cher que certains qui sont sortis à 280 voire 350. Alors, je vous parle pas du Modern Horizon 2 où le prix était vraiment excessif. Après, bien sûr, il y avait des cartes qui étaient recherchées, je vous l'accorde. Quand les cartes sont recherchées, ben voilà, les gens les recherchent, elles sont puissantes, voilà, je comprends. Mais c'était quand même un peu cher. Ça, il faut pas non plus parfois pousser le bouchon. Il était à 350 balles le paquet de booster. Je trouvais ça un petit peu déconné. Mais voilà. Ici, vous l'avez à 250 euros. C'est gérable. White Dragon, magnifique. Bah écoutez, oui. Oui, je suis assez fan des dragons. Je pense qu'on l'est tous. Hein. Druid classe. Ok. Alors, toujours un feuille là. Et nous avons Yuan Ti Malisan. Grave en dehors dans Next Standard. Flump. Je sais pas ce que c'est. En Next Standard, ok. Mimic. Ok, Mimic. Dungeon des Suns, j'adore ce style. C'est la première que j'ai, donc je pensais qu'elles étaient dans tous les trucs, mais non. Oh, Iron Golem, très joli. Gelatinous Cube, que j'avais déjà. Oui, j'ai eu l'occasion d'en ouvrir un paquet. Donc voilà, j'ai eu la chance de très vite. L'ouverture officielle de ces ventes se font dès demain. Moi j'ai eu la chance de trouver un magasin qui en vendait. Waouh, Wizard Spellbook. Je sais pas si vous voyez quoi que ce soit. Earl trouve elle. Ok. Ah, Tasha Idios Lucky. Je pense que c'est un truc assez recherché. Ça j'adore. Celle-là je l'avais pas. Oh, je la voulais. Magnifique Extendard. Une mythique. Mimic, ok. Treasure Chest. Celle-là je l'avais aussi. Superbe. En Extendard. Magnifique. Je vais m'en laisser. On arrive à 8 minutes. Écoutez, il me reste encore 2 minutes peut-être pour ce booster et un autre. Et après, je vous ouvrirai une autre ouverture hein, pour faire un peu la comparatif entre les deux, ce qu'on trouve dans l'un et ce qu'on trouve dans l'autre. Moon Blessed Cleric, très joli, magnifique. You see a pair of goblins. Ouais, ok, pourquoi pas. Un Island. Ah, Treasure Vault. Oui, je sais, je vais vous dire que je les voulais toutes. Ah, Holy Avenger, jolie épée. Hey, Vecna, ouais. Ok. Oh, un dragon mythique. Temple of Dragon Queen, super. Ou une mythique. Terrasque, magnifique. Je vais la mettre ici, celle-là. Nous sommes à 9 minutes. J'ai juste le temps d'en faire encore un. Ensuite, je la diffuse sur YouTube. Vous aimez, vous likez, vous partagez. Si vous aimez, bien sûr. Il n'y a pas d'obligation. Ginny Windsor. Ouais, je sais que je dois changer de caméra là, c'est pas possible toujours. Shocking Grasp. Precipitous Drop. Ok. Alors, on commence avec les pas communes. Je la trouve pas géniale celle-là. Bon, après. Cette belle plaine. Ah. Comment on peut appeler ça une plaine dans une grotte? Ah, génial. Je l'avais aussi en
En extend art, me semble-t-il, si je la retrouve. Bon, on va passer. Magnifique. Indominatable, ouais. Oh, je l'ai. Magnifique. Bon, ben voilà. Génial. Je peux m'arrêter. La vidéo a été faite. C'est génial. Oh mon Dieu. Ouais, ben écoutez, moi je sais, j'ai pas à vendre la vidéo, hein, enfin j'ai pas à vendre le game, hein, c'est bien, il y a une belle qualité de carte, voilà. Alors après, moi je suis plus collectionneur au niveau de belles cartes, du design, etc. À vous de voir si ça vous intéresse. Moi j'adore le côté vintage, j'adore ce côté-là aussi, de cartes un peu spéciales, euh, des landes, hein, magnifiques. Ah, en plus c'est une foil. Ah, j'avais pas remarqué, on ne le voit pas tellement, mais c'est un... Ouais, magnifique. Ben voilà. Je continuerai sur une prochaine vidéo la suite des ouvertures pour vous montrer d'autres catégories de cartes Magic Gathering, Donjons et Dragons. Passez une excellente journée, n'hésitez pas à liker. Euh, je refais un petit tour avec vous sur les cartes Extend Art que j'ai pu trouver et que vous pourrez peut-être trouver vous aussi. Euh, Ça, c'est pas une Extend Art, hein, excusez-moi. Voilà, vous voyez, il y a de très belles cartes à trouver. Euh, Franchement, à vous de voir si vous préférez le collector ou si vous préférez le standard. C'est à vous de voir. J'en oublie aussi celle-là. Il y a vraiment du potentiel. Et j'en oublie bien sûr pas celle-là aussi. Voilà, à une prochaine vidéo. Ciao les amis.